Czy politycy mogą popularyzować elektromobilność? Oczywiście, że mogą. Doskonałym tego przykładem może być post Sławomira Mencena, który napisał, że przyszłość jest dziś, pozując u boku Tesli Cybertruck. Co prawda, niektórzy, w tym także Grok, sztuczna inteligencja od Muska, twierdzą, że to obraz wygenerowany przez AI, chociażby ze względu na koła. Jednak to nie ma większego znaczenia. Ważne, że polityk z tak dużymi zasięgami promuje elektromobilność. I to chyba tyle, jeśli chodzi o mój komentarz. Bo bez komentarza samego Mencena trudno jest powiedzieć, czy jego zdjęcie przy Cybertrucku ma być manifestem ekologicznym, technologicznym, czy może tylko zabiegiem marketingowym. W każdym razie jedno jest spójne. Zarówno Tesla Cybertruck, jak i wizerunek Mencena dzięki tej fotce może zacząć znacząco się ładować.